Harusnya Anda itu lebih menghargai pengorbanan Kristus. Amin. Tidak semena-mena. Tidak kamu datang gereja, pulang gereja. Nggak paham yang saya maksudkan? Saya banyak lihat di Sumba, di Kalimantan Barat, tempat pelayanan kami, jemaat masih tidak seberani begitu. Di NTT saya lihat paling berani. Depan gereja dia merokok. Gembala juga nggak berani negur. Ketemu saya tegur lah. Kamu nggak mau buang rokokmu, saya ambil dari tanganmu. Saya dari orang mantan, latar belakang keras. Jadi kalau saya tegur keras. Selama itu kebenaran, saya tegur. Kalau tidak kebenaran, ngapain saya tegur? Ia sendiri telah memikul dosa kita. Semuanya sudah Tuhan tanggungkan. Siapa yang batu-batu tadi? Hah? Ibu, sini ibu. Saya doakan. Ibu jangan ketawa, saya serius. Di dalam nama Yesus, kami bersepakat minta semua batu dalam nama Yesus supaya reda semua. Kami berdoa supaya tenggorokan gatal semua, Tuhan basuh dengan darah-Mu. Ini hari kebangkitan-Mu. Lakukan penyembuhan atas tenggorokan radang semuanya, bersihkan dengan kuasa darah-Mu. Biru-biru darah-Mu membersihkan semuanya dalam nama Yesus. Amin. Silakan Bu. Shalom. Saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Ibu Maria Mangi, asal dari Sumba Timur, dan saya berjemaat di GKII Walakiri. Saya ingin menyatakan dan menceritakan kebesaran Tuhan yang telah Tuhan buat dalam kehidupan saya, di mana selama hampir sebulan saya mengalami sakit batuk, dan sampai saya merasa bahwa setiap kali saya batuk itu terasa ada bau darah mentah. Dan dengan itu pun saya sudah konsumsi obat rumah sakit, ada daun-daun yang saya minum, saya pakai, tapi tidak memberikan pertolongan. Tapi satu ketika, tepatnya tanggal 27 April, hamba Tuhan Bapak Pendeta Henry melayani kami di Gereja Kemah Injil Walakiri, dan di situ hamba Tuhan mendoakan saya. Dan dalam doa hamba Tuhan itu kami mengaminkan, secara khusus saya mengaminkan kebenaran firman Tuhan yang menyatakan bahwa dengan bilur-bilurnya engkau telah sembuh. Dan doa itu saya mengaminkan saat didoakan, dan setelah itu saya kembali duduk di tempat duduk saya, dan sepanjang saya beribadah dan sampai dengan hari ini saya tidak mengalami lagi batuk itu. Jadi saya sangat bersyukur kepada Tuhan yang telah melakukan mujizat itu bagi saya, dan saya berharap bahwa setiap orang yang mengaminkan kebenaran firman Tuhan itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Bahwa sesungguhnya kuasa Tuhan nyata dalam kehidupan setiap orang yang menaruh harap sepenuhnya kepada Tuhan. Itu doa kita bersama, Tuhan akan menjawab bagi setiap kita. Demikian kesaksian saya, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Shalom.